Мурманск облаҫӗнче 4000 ытла чӑваш тӗпленнӗ. Тӑван культура пирки манмаҫҫӗ вӗсем. 20 ҫул ытла Чӑваш Ен культура автономийӗ хастар ӗҫлет унта. Чӑваш Ен культура автономийӗ «Акатуй» ятлӑ ансамбль пуҫарнӑ. Унӑн хастарӗсем Мурманскра тӗпленнӗ чӑвашсем. Ольга Мердина 12 ҫул пурӑнать кунта. Ҫурҫӗрти йӑхташӗсем валли вӑл ансамбль хастарӗсемпе тӗрлӗ уявсемпе концертсем ирттерет. Ҫурҫӗр флотӗнчи ҫар чаҫӗсемпе карапӗсем ҫине те тухса ҫӳреҫҫӗ вӗсем. Пире мӗнле кураҫҫӗ, пирӗн костюмсене, мӗнле хитре костюма кураҫҫӗ, уже ҫӑварӗсене карса пӑхса тӑраҫ, кӑҫтан эсир, кӑҫтан, мӗнле кунта, пирӗн те сирӗнпе пӗрле юрлас килет тесе калаҫҫӗ. Мурманск тӑрӑхӗнче пурӑнакан чӑвашсенчен чылайӑшӗ ҫар ҫыннисем. Алексей Порфирьев Канаш районӗнчи Ҫеҫпӗл ялӗнче ҫуралса ӳснӗ. Ҫурҫӗр флотне вӑл ҫар училищине пӗтернӗ хыҫҫӑн лекнӗ. Халӗ Раҫҫей Чрезвычайлӑ лару-тӑру министерствин пушар хӑрушсӑрлӑхӗн ятарлӑ подразделенийӗнче вӑй хурать. Ҫурҫӗрте пурӑннӑ май чӑвашсен пӗрлешӗвне кӗме шут тытнӑ. Чӑваш Енрен тухса кайман пекех туйӑнать. И ҫавӑн пек эпир тӗл пулса калаҫни питӗ кӑмӑллӑ, чуна илет, мӗнле калас, тӑван енрен кайман пекех. Эпир килте те чӑваш чӗлхине нихҫан та манмастпӑр, килте мӑшӑрпа чӑвашла калаҫатпӑр. Кашни ҫулах отпуска яла каятпӑр анне патне. Ялта ачасемпе никам та вырӑсла калаҫмасть. Те манӑн ачасем вырӑс хулинче пурӑнаҫҫӗ пулсан та, ачасем пурте чӑвашла та пӗлеҫ, чӑвашла та ӑнланаҫ. Пушшех те ҫакӑн пек тӗлпулусем Мурмански область, Мурманск облаҫӗнче пире чӑваш чӗлхине манма мар, наоборот, аталанса пыма пулӑшать. Ҫурҫӗрте пурӑнакан йӑхташсене савӑнтарма делегаципе пӗрле Чӑваш Ен артисчӗсем те концертпа килчӗҫ. Ку пуриншӗн те чӑн-чӑн парне пулчӗ. Республика кӑларӑмпа Анастасия Лангина, Дмитрий Ковалев, Расиль Мухаметов.